Ya bi yele tua ile neia tu la fiafi. After fo ile tua ile na puinga malana te inga. Ya pai fo ona tanto silfa ilungo ngal pe ole e. Ya ona ole au nanga Global Kingdom TV channel. Ya ilana por kalame ole la ai el tupu. Ya ma walunga i pease bi inga ole li. Alang cai ina tanto sit stand ya ona tanto fai me fa solo ile ya tu sa mal tanto por calamine ne ya tala mai le langi le mamalu o Yehova ya ali fo ile vani monimo am wenga mamana mori mau fo yo lo so fua oe o le so yo atu lava ile fa va jama fa tai lo cai inga Paftai lau puinga. Paftai foi lau fa malo longa fa e foi ona pa tau muina o matou tiute. Fai tau lau malo tamang. Ole manaunga lava se ngan wenga fai fua pe au no mo e nganga pa ia I lo mafuta mai. Bala au le fa unga lunga ya te ma ua tama. Au le fa longo lau fa nau. Pai lava le atua o le amau le taimi mātou te mafuta whaatasi ai le nei por kalame a mai se fo yo nisi o taimi la tau te maua ai iai lau whaunga ma whaamonianga tama pamniai lau o wauna le ali ie wale insinia ino le nei por kalame ia mawalunga so vi inga ai mātou maua o whaamonianga ona o Yesu amene Amene ya bi ele tua so alo ya pa talo fa ia pa ia ma urungo le fa ponga le pia pi so alo ia tanto pa solo atuale le fia ya dari malo pa tela ya manatu le mate fa feilo ai ma fa talo fa tu ile nganga tu mu fa alo le sua fa ma urungo tato li fa ola o Yesu Kristo de Nazareta ya manatu fo Samoa ya wa maurupe fo le lautu tatiunga sa fenga ya malava singa eso le yaso etel fo mo nati fo il tapo inga en tapto po I magu fale ya I fe au mangawenga sa fenga I malu le tunu ya so fe tasi le fenga I mangawenga ma fe au nai fana fo ya onga ne ya no mawulunga fe lo leo fonga ta mol le sunga te nei por fe ya onga nga ya blana fo toa ya ma te fa felo ia tuai ia uma ese o le au fa fonga te la fo yo e mama e maua ma ye le au nanga I le leipo ia le fo ma fa tini foi ia so ma fua ia wa ma fa tini ni le fu ole manu malo por malo le tua I le fo ia e foi por kalamo ne so ato sa le ia ma le foi ngarben ia le wa ma fa tini na ia e pe ona ia le au nanga ale la ai o le tupu le nei po ia fa felo ai fa talo fatu I pa anga ese ia le nei au nanga o wo ma au me mai le nei po kala o e fia e ma futa mai so se me e ma wa ma ia le nei au nanga ia ma te fia fa felo ai fa talo fatu ia te utuma le suafa fa pele o tato li o Yesu Kristo le Nazareta aleluia o ia o le li o le tupu lava se tasi e au ma ia me uma ia o ia foi la foi le vesio me tupu le aso ma le aso ia o e to ama malu ia te ia me uma lava au la e to lava ia te ia le au o lava fe vesio mai ma le soa e mapu lava e malu lava ia te ia me uma ia bi ia le atua fa fe le foi la fa ngarvenga le atua o maputa mai le po ya mai se foi so se wore a le po kalama ya mai se fo la ne o nanga le pero for Christ ya ma tu fa ta lo fa tu le la mua ya tu to uma I swa fo Yesu pe fo ya na ya ka si o lo ma pu no ma o nai le fa ngarvenga le tua ma la tu fritua ya mai se fo to ina malo ma le fa ngarvenga yo pa ye ka si yo na vai nga ese fa ta lo fa tu la tu tapo inga ile ne yaso ya ile au nanga fo ye pe na yai ia toi fa au nga venga malo le tu ne ia piafi ia bi ia le tua ma fatalo fa tu lo sunga fa ia onga nei po lale ma lo so fu ka so ta ia po ida tuli le wo so sai ta ia ta fa ni lava tuli ma le fa
Ya, wa vai foi le malama sa ta ya la mata mua fu fu ngol ni aso. Ya vi ya le tua ulai. Mau tele ya la ai. Ya ti e pe upo le tunu. Ya le malo so fu malo si malo lo chai malo fa to ni aso. Ya le ya ono tanto por calamio le la ai le tu. Ya le ya tele tu fo yo la wa vangaia la ai lungo. Yes. Kau mafutanga i lungo la ai lea mota ia i mau lunga pea li vi ingo le li ia na whaasoa la na tufa tātou mau ai le tātou mea ai lea taimi ma lea taimi lau wina mai tus pei o le tala tus pa ia na te lau mai mea ai mo i tātou e tusa ma lea aso amen ia e mau lunga i pea le vi inga o le atua o no la na whaasoa o lana tausinga ia te i tātou. Ia, tātou mawai fo i nei a fiafi so a. Amen. A tālo whātu fo i le tātou teitai o le nei por kalami o lao ai e tu. Le ngala so a tau. So ngai whawhia ngai a tai i se sio. Ia, marisunga fo i a Pastor Johnson Ropati. Ia, o tamatiti whala tai a. Bangela bersua ya bisa saya foi por calame le asulun jenei amen ya ya foi la maso sonia tu ma wa yang al so sonia ta wa yang al so sonia so wala ba ya tate fight meta mo ya palongo iyo lima mabaya wa nga tonu la tua malona filanga date le lima mabaya la bolina eta lima mabaya tua aleluya baca lo fa tuelta tu teitai mo su teitai moni lo sangai fa ngai atai mo Johnson ya le aleluya ya samo le tatu te yai ile dala no fo inga tupu pe foila na tala mai ile mata upus full marfa ia e pe o mata upu ia lo tala mai ai por tupu le watula i mai te milea ia o tupu le ngo ya asa ya asa ia mantaulia o le mata upu e lua no fo inga tupu full fa lua no fo inga tupu full lima ia male lua no fa inga tupu full wono ia e pe o le olo tala mai ia le no fa inga tupu leo saita mo asa so alo la fai taua nga o ngai fai upu ia nei mua o le lima le la tang mai fai tau ma lo so ia ni ko le tang lo si fonga le tunu fonga haleluya e mo ia fo la fai tau ia fo o tau sa wali matangi mai le matangi e moli mai le leo lo si fonga e longo mani ala la fai tau tu tanto tu fai tau nei ia le e fia fa nga ina le matau puato le matau pules fulima e la fai tau na onai fai tau ia mo o le lima ia e fai matanto tu fai tau o mai le nganga o le atua ia aras asaraia le atali o teta o na aluantu ai le o ia fafta ia asa pa ua whapeato ia te ia asae maiuta uma a toa mpenia mina iau tau whaafonga mai ia tiau e ia te o tau ioba e au tau iai ia te ia a whai po i tau te sa ili ia te ia tau te maua o ia ai a whai e tu ua o ia e o tau e tu ua o tau e ia wa tele lava aso wa noa i Israelu ma le atua moni pa wa noa ma se faita ulanga e a watu wa noa foi ma le tula fono a wala tau liliu mai ia Yova le atua o Israelu ina ua pua ngā tia ila tau ua sa ili ia te ia na mawai lea o ia e ila tau
Ona po ia na le iai se file mu i le aluatu ma le foi mai. Na ua tele le atua tubale ia i lato uma tano nofo inu. Ia whamia mai le atua e tusa ma le whaita wina o lana fionga. Ia foi pea ma tu mau ia te ia lona vi inga e whaambabau. O le mai ta watu le matao pule e sfulu lima so alo. Ia pei o lea ua osi le whengainga. O le osi ngā whengainga ia le tupu o Utah. Ia ma Utah ma le atua. E pi te tala mai le matao pule ne ia fias. O lea ua pato a foi mai le ia le taua. Sa whianga ia asa malana i tu taua. Ia ma le nuu leo a Tiope. Amen. Ai o mai loa osi loa le whianga inga. E whafta ia i loa le perfeta lea o asa reia. E lua perfeta i le nofua inga lea asa. O le perfeta leo asa reia. Ma le perfeta leo Hanani. So e lua la perfeta. Ta lato faita fautua ina. Ia mavea ma au na le atua e tu upu. Ia perfeta la inga le atua ia asa. Amen. Le la tala mai ai le matau. Inga ua foi mai asa male. Malato manu malo mai Atiopi. Le te maua le matau pule sulfa. Ia. Fafta ia iloe ele perfecta leo asaria. Pambai wo o mai le nganga o le atua ia asaria le atali o teta. Na aluatu le o ia e fafeta ia asa. Pa ua fape atu ia te ia. Amen. Mana ia lea tupu Wow. Tasi leo tupu o sai uta. E la vea i le lainga po le whaita wino tupu e matau i le atua. E o iai ia asa, o le si tupu o le tamaleo e sekia, ia maisi tupu e lima. Pe tō fitu e pe lima tupu e ta ua la o tupu e matau i le atua. O le tele o tupu. E whaisi wha ale... Tonga la towa mio. Amen. Ai pe o le tupu lea. Tasi leo tupu. E la vea i le whaita wino tupu. Ia e tupu e le lei. E tau tupu le lei po tupu na matitau le atua. Mana ia o le amatanga mai o le tātou tusi. O le osi ngā whengai ngā asa ma le no. O le lato osi ngā whengai ngā e whaapea. La tau te sa ili ia Yoba. Ma naia lea taitai. E sa ili ia Yoba. Ma naia lea tamā o le ainga. O se tamā e matau i le atua. O se tupu e matau i le atua. E ala sa ili ia Yoba. Amen. Ma naia foi lea tamā. E iei tutonu lona ainga. O ia le tamā o le ainga. O yo le tamā o le fale. Leanga o lea o le tātou ngaruenga whaile, o le tātou sa ili ia Yoba. Upu hoi lea i seia le tātou sa ili o na tātou maua lea. A tātou tuntui o na toina mai lea i ante i tātou, o le tātou wala au. I o na tali mai lea. E peila o na iai ia le perfecta le e o i le tupu le nei no ia asa. Amen. Mataulia e lua perfecta. O le ngā lua e fantasi ma le tupu leo Utah. Amen. Alleluia. Ia le te maua le mtau pe sulfasu lima suluono. O le tala i le tupu ia asa. Ia lang te tala mai ia i le vaenga lena. Taitai tatu taitai ma le soi taitai. Le mtau pule e sfulu ma le wha. Amen. E fast food martasi tau sanga o le nofoa i ngā asa. E matauria ngā fast food tau sanga o le nofoa i ngā Solomona. O ia Tabita.
So mai Solomon ai fast full tau sanga. O reo poamo le atari o Solomona. Ngā full fitu tau sanga. O le tamala o asa o Abia, ngā le tolu tau sanga. Ai tula i mai ia le tupu lea o Yuta o asa. E fasu ma le tasi tau sanga. Amen. O le tangata le nei o le tupu le nei o asa o le tupu o Yuta. Ia lenga ta ua tasi le o tupu e ta ua ele. Taenga o le tupu le lei. Amen. O le tupu le nei o asa e ta ua. Ta ua o le tupu o le toe fuataina. Restoration. Toe whaapoisia. Ia po le toe reform. Ia le tangata le nei, ia le tupu le nei o Yuta. E toe restore, toe fuatai. E toe reform. Ia le latou mafutanga ma le atua. Amen. Le osi le whengainga. Tusa o le winga leo le whengainga. E ngā i koe restore le latou relationship ma le atua. Le ngata i lea. O le latou fellowship ma le atua. O latou o la tāpua i le atua. O le latou tausi whengainga ma le atua. Le langa amata il tupu lea o asa le amata ma le tāpua sufa. O mai la le tāpua sufa ma le lima. O le ala uosi whengainga. Amen. O le winga o le ingoa asa. O le fōmai o le tino. O le whaamalolo. Means healer or physician. Tangata fōmai e pe o le tamo o luka fōmai. E ta ua la ia fo ia asa o le fōmai. Amen. E le tioa la ta ua ona o ia le sa toi reformina le mafutanga ale nuu ma le atua. Toi restoreina le mafutanga ale atua ma le nuu. Toi fuatai le mafutanga ale atua ma le nuu. Amen. Amen. Na nofo ia e asa le nofo inga. Awa luas fulu leo tausanga talu ona sa whai e le tupo Yuta. E to ina o Jeroboamo. Mataulia na no nofo fantasi mai ia lona great o ilonga grandfather o Rehoboamo. Tupu mai Rehoboamo i tu ai ngau Yuta Benjamina. Ai tupu ia Jeroboamo i tu ai ngai se fulu. Ma liulo e o Rehoboamo. Alai so i fua me ali tupu leo Yuta o Jeroboamo. Pana mai matula mai peno foia lo natali io. O Abia le ia le no foa inga o Yuta. Tolu tau sanga ai o le no foa inga. Ai maliu ia fo ia Abia. Ala so i fua mai ia le tupu leo o Israel o Jeroboamo. O le lua se furu la tau sanga o le no foa inga a Jeroboamo, mataulia sfufitu tau sanga o lona great father, o lona grandfather o Rehoboamo maliu. Pau popo iai mo le tolu tau sanga o le nofoa inga a lona tama. Walua se furu lea ai o malolo tama tu lai mai lole o ai. O asa. Amen. So o le luas fulu tau sanga la nofoa inga Jeroboamo. Ai nofo tupu lori tamale le nofo inga Yuta. O le tina o le tamale o le ya fineo Absalom o tama itai e sua whaia maaka. E tusa o si tala le o le tupu so an. Ia pei sau whaapopu koima sau whaita watu. Ia ona o le la tātala noa i le tupu leo Yuta. Ia mataulia o le tupu lea lo na tolu, talu o na vai lua le malo. Rehoboamo, Abia, Asa. Ia peisa whapopo so an. Nei, ia le atua. Ia leo manino vaenga ia peo na
tau whaamanino i whaamatala i na tūlanga. Ia, mānei o pēna e sau noulare. Mānei a tele tausanga ma le ume tausanga na tupu ai asa. Ia, ma le wha ta te iloa, tātou te iloa e fo i tala ho i whapea. A umi se no fua i ngā se tangata. Ia, o lai pule a ma le tonu ma le ame sako. Ia. Ai loa al tangata o yo la e o se no. Sa o tofi. Ua pe o menete tupu mai vole nei i so tatu wa tu lo sa mo i lo fa fonga. Ia vai ne ala lo fa fonga. Ia ia foi nai tu langa nai me te tau foi o ainga ma swa fo abi ia ni umia se ta fa mo le wata sanga le tu sanga. Le voi ata mai i me mai ia ole tofia e tauna tofia le vai ia fa pena foi pe o me na fa pena langa tu langa foi pe nei me le tu e stai i le au nga tupu ia nga perfetta ma nga so no ole tu e vai ati vai man ia e le ngata e le wa e tala no i vai nga ia i le winga o le ngor tamatalea a le ngata inga ole toe o perfetta ia e wala to lifting i lunga le tupu e ala la to perfettanga ma fe au mai le atua e ma fai ona a fatu le tupu ia awale no fo inga ma le pulenga o le malo e pe fo na sau no la manai o se au tau foile e tofu wa enga uma i se fe au e fo na la to fa ma o si ai le tai la to supporta le tai i le ala o le tua ma finalo o le tua a le manai o tanga te tu tai ai lama le si e tau fa pe na winga le tatu te baba ai le ata wa fo linga mai te minei i fai ngā malo tu langa me ai au te fai atu le manai ai oni ampera tau foi le au tangata le uri kuswa tau e tu mai tua tangata la tu te lango ma supporting me na perfecta fai ata nei tangata va ai nei na o mai fe au le fa malo si ai le no foi la foi le no foi ngal tupu le ana ya so se tangata so se matai o se ainga e pule a mio tonu e faile a mio sao so se tamafo o se ainga e ta ua a ta faile a mio tonu ma ta pule ma sao e umi ta ola aula amen pei fo le ata e fo linga fa ata mai fa ta tia mai le tupu le pe le sao lo le umi no foi na so le vai sili le tau sanga ta si tupu yo solo mo ta mita tupu le tai fasu tau sanga ta mita fasu e tau sanga ta na tupu i tono Israel e le tatu te vai atu ile lo loa o soi fua matulanga i peo nei le fallo ina le atua o tausanga e pule i ona lea lai fai al fine ngalo le atua e fa pena foi la ia tatou ia male no tatianga mai o le tatou lalo langi le nei ina ia vea lava i tatou te muli tatou te lango taitai ma avini fe au lei e sa poto i le taitai ma na o mia i le taitai o ngale atua se tangata fa pea e watu le fe au le tua e watu ia o na le tua e te le lifte lunga o na le tua e lifte lunga tai fa malo sia tai a mai e lunga nga le tua o fe au na le mena o me le tua temini tatu te po tam ta o le la na ia e fa fe na ti ai na anga i lunga le e o tatu ia yo na po ma te mi tatu tu la ia e tatu fa ma tai le pule a me tonu o mi lo so fua o mil maola. Ala so tu leula. Vi ele li kaptai fasoa. Kaptai foile. Ma puta mai to fine ana tongia mai. Lau hi ile. Lau fa ana ya vi ia le tua mai ia fiafi. E America Samoa mo to fia. La fiafi nei o lanto wasa. Aftai vi ele li kaptai foi stalo. Ai ma volunga i pele vi inga le lantanto mai i le fai mo e ol fai po fitu ia o upo le fenga amen o le tua o si fenga o le tua foi na te tausia fenga o le tamala o yoba au o ia ana upo le fenga to se fenga le tua e ia le
whailonga so se whengainga. Amen. O le toto la o le alo o le atua. Ia o le toto le o la na mata whaioi. O le wha mauina o le whengainga. E wha mautuina le whengainga. A o le whengainga le atua. O le tā whatolua o le atua e whaia le whengainga. A le pito la au le ngana pa ia. O ia na te whailonga ina, mau whailonga ina, pe sial ina so se whengainga. Pe foi la le tus pa ia. Amen. O le alawa, ai manaia i o perfecta le neo asa reia. Fa mai o mai le nganga o le atua ia asa reia. Le atali o teta. O na hanu rola ia leo le. O le perfecta. A momoli le opo le whengainga i le tupu. Manaia le tai ia soa. Manete. Amen. Le whatumuina i le nganga po ia. Mai usitae le tai inga le nganga o le atua. Whalongo fo, ese le manaia o se tai. Le ngatau tai, pe kālesia, o tai o malo, o tai o mawhitanga, o tai o ainga. Aia, nā te langona ina le whetalai mai o le anganga o le atua. Nā te malama le si ufofonga o le atua. Le anga e le tasisi anganga asoa. Tele nganga e whaare wela. E oi, e fōi lava, lou lava anganga. E te uwhapea o le upo le anganga mai le atua. Ai le ai o lava manatu mo mawhaufonga. O le sianganga, ia o le anganga o le ti Apollo, o Satani. I te whau whapea tātou, o le musu mai le anganga. O le anganga, o le ali, ai le ai o le anganga o le ti Apollo, o le anganga o Satani. Ai le mānei ai au, asara ia. O le whaalongo manalangona, ma masani le perfecta. I le si ufofonga o le atua. Le ana ia talia ai malu mo moli le whiau. Amen. O upo le whengainga, o le upo Iova, le nga momoli mai i lana au na perfecta o asareia. Nā te whaao o i le tupu, ia ma le nu o Iuta, ma le nu o Peniamina. O upo la le whengainga. Amen. Wha mai upo le whengainga, vaenga mua. E ia te o tō Iova, pe au tō ia te ia. Amen. Asa, ma le whanau ngā Iuta, ma le whanau ngā Peniamina. Amen. O whaingo fia i o upo le tātou whengainga. Au tō ia Iova, o na whatasi mai leo Iova ia te tātou. Amen. Lua, a whai fōi tō te sa ili ia te ia, tō te maua o ia. Amen. Tō mua i o tō pipi ia Iova. Lona lua i o tō sa ili ia Iova. O le vaenga lona tōlua upo le whengainga. Ai a whai tō te tuua o ia. Ia whamole mole la, malia o tō loto. Asa malia tō loto, mai se Iuta Peniamina. Aua le tō te whaalili. O le taimea tō te o ese ai ma le atua, na malia leo tō whenangalo mau tō loto. Ia o le ti pātua i le atua mau tō. Ile manguia nā mea o le sau o le atua. Ta alo leo oe, whapea oe, a laua mamao le atua. O le taimi tō te o ese ai ma le atua, o le umor tō o ese, e alu ese ai fo i ma le atua i a te tātou. Mana ia lea, mana ia upo le whengainga. A tātou whaalatalata i a Iova, pe o whamai, ia pe o whetau i seia, i o tau whaalatalata i a Iova, manu o maua o ia. Ia ai awani ia vea tātou wangasala, e whai mapāpu puni o tātou, ma le atua. Amen. Ka mai leo na engalona tōu, a whai tau te tu ua Iova, ia malio tō whinangalu. O le taimi fo ina e tu uai o tau Iova. O le vaengalo na wha upo le whengainga. Ua tele lava aso ua aunoa ai Israelu ma le atua moni. O le wha manatu mai i a Iuta ma Peniamina. Langa leo ua lua sifuru tausanga o le nofua inga reo poamo.
Amen. Ale foto atu lai mai e asa. O le au whaenga fo ina tau sanga. Ua no ai Israelu ma le atua moni langa le ua ese le atua le ua tāpua iai ia vaenga nei e tosfuru. O i tu ainga nei o sfuru o le winga le. Le whaamanatu mai ia asa ma le tu ainga o Penyamina ma Yuta. Ua tele aso ua au no ai o to uso le vaenga le lunga po i tu ainga se furu ma le atua moni. Lona lima o upo le whiangainga, ma ua noa ma se whaitaulanga. E o atu, mataulia lenga tuli mai whaitaulanga li tamo i Erpoa. Nenga o mai lore whaitaulanga ma au salevi, o ilano i Jerusalem, le mea lai ei le manumal, whai ei le lato ngā luenga. Ai o tuli, awi ese tangata, awi ese whaitaulanga, ai o tofi atu Jeroboam mo tangata ele tatau ni o taulanga mani fai taulanga e fa mu me manong o le winga lale o le apo inga le o le haini fai taulanga e o ya te la to amen o vaina lona to lona ono wa noa foi male tula fono amen danga o fai taulanga mal au sale bi o ila to le e o ina le tula fono faita wina le tula fono no aliala waleise au faita ulanga ilunga o le North Kingdom ona wa tuli le taita amen o le vaenga lona fitu pa mailia wala tau liliu mai ia Yoba le atua o Israelu ma ua pua ngā ilatou o le temina liliu ai mai ia Yoba ona fita ya ileo ilatou ma pua ngā. Aisea, ua tele aso wa no ai Israelu ma le tua moni. Ua le ai ni whaitaulanga e o ina ilatou i le tula fono a Yehova. Dona balu, ma ua sa ili ya teia. Le fato ato manatu. O le teimila le tauna mātou sa ili ya Yehova. Lona iba, ona maua ai lea oia. Amen. Le whaamanatu. Asa ile tangata ia Yoba, ona ia maua lea. Ai ato wo ese ma Yoba, ona malie lea, o le alu ese fo. Yo, banga lona se fu. Ona po ia na le iai se file mu i le alu watu ma le po i mai. O lo tala noa ai tu a inga ia se fu. Amen. Ua whaatu atu baleina, le ai lau ia upo le whengainga. Ua tele le atu bale ia ila tau uma sa no nofo ino. Lona se fulu ma le lua, na tui momo ia foi o le tasi nu o le tasi nu, ma le tasi a ai ma le tasi a ai. Ua le maua se file mui tu a inga ia se fulu. Alelai abele apopo inga upo le whengainga ia Yuta Penyamina. Ina ia lato mana tu natu ia i upo le whengainga. Le ale mafua anga ua whaato tu bale aile tu ainga to sfu. Amen. Ona wa. Wale aise Yehova ia te lato. Pa mailea. Yuta Penyamina mai se oile tupu asa ia o tau wha malo losi o tau. Amen. Se fulu ma le lima, aua foi tau te lima vai. Se fulu ma le ono, aua e tauia a o tau ngā luenga. O upuia le whengainga. Amen. Dea ua fofola ele perfeta i le tupu asa, ma le itu ainga o Yuta, ma le itu ainga o Penyamina. Ia peisa upa apoposo alu. Ia lali. Anai tele upo whengainga ule. Ia. O le matua manino le leidi mai oi o le leidi whengainga le atua. Amen. Le mawhai ana lu ese le atua i ana upu ma lana whengainga. O sia i tu ainga e rua. Ona o le apo inga malosi lea. Ina ia aua lava na i maua i e pe ona iai vaenga ia ua atu vale ma popo ngati e tu ainga i siputu. Ia aro ese mai la tou. Awa le ma nei le i le whenga inga le e watu mo moru.
ai to mai lo male apo inga fa pe e pe fo le wa discipline mai pe o I mai la to ai a fai to te tu ua yo amen wala la me tu yo na tu ua ro le e yo va o to fo io pe a fai ai to te le ai pe a fai to te le sa ilia te ia ai ma nei o fa mun yanga I lungo le fe ringa ai ole manatu lana e pe fo le ma nei ai o singa fe ngai ia le atua mai tu ai ngai o Benjamina mai saika pe ole ma nei ole ma nei o lo o ia tangata awa so se mea a le ai le atua ulale I to tonu o se kalesia a le ai le atua I to tonu o se pulenga po se fa po tonga fa Cristiano tangata le au Cristiano a le ai le atua I to tonu ni tonu mani me faia se no e fai fua ia me uma o le atua e va ai mai sa le ngai ole e peye e foi le ole upu foi le fa pea e fa sidi me sewia ole tangata Samoa ile to peia o manato Israel e fai e take o la to mau fau ana ile tua mre fia ngai le mai o ia mose o mai le au perfecta o mai le I tupu malato pulen ai o te fa fitai o le ai perfecta matanga tole tu le po malosi I tulanga o le pulenga ma le no fo inga le tupu o I tu ai ngai e lua ina ia fa malosia pea au lava nei fa vai tele le nga a fai la tu te tua vai ngai o mea la ye o ye e pe ona yai ye tu ai ngai e sefu le ua matua pu ngatia fa atua tu valeinga o le pangatia o le mea ai le tua I tono pulenga o le ane tatu te vai ai le vai ai tatu te va ai pulenga le ma ape le ai se mele le se ma poponga le ai sa wale ai le tua ai le tua o le atuanga na o le ngalenga ma le fide ngalo le tua o lo tatu tu puna no se soni le be ele li pa tai mo le fa soa sa mo ole te ngainga ole me patino le tua amen mo le tangata Nanga ale se tatou fe ngainga mai ia. Ele ma fai ona tatou sao I le ola e fa vau. Amen. Amen. Pe ia fo ole o fe ngainga masani so al. Ia mari. Ele ma fai ona nofo te ia le o latu nofo ile ai ngol matou ila tau tonga. Ia na le paule me o le tuli vai o e tua nganga finge mai. E te hanu alo e sa va pe o le ai. Ba wale fi lo ngure ida. Ai na mafua o no wo le ai ngol ma o la tau tonga ma la baby po la pele ia so sei ia moni la. Peole fa ingo ai so alo. Ona wa wo sile se nga so alo male malana tau tonga I fa pena foi lo tangata o sile ma fe nga mala tau tonga ia wa pule ia le wa tono le ai nga so amen fa pena foi le o to le ma to ai nga tono lo ai ia wa pule a foi ia tono le ai nga o saola na upu o saola na tala amen asia Nanga o le vava, yo la fia ngainga. Ka pena fo ile tua. Mai ai au ngata masa ofi. Osi fia ngainga mai le tua ma atamu. Ai le I ulu fale le anga sala. O foi no wanga sala atamu. Ngatoe osi foi le la fia ngainga. Amen. O mai anoa osi le fia ngainga manoa. Apela amo, osi le fia ngainga ma apela amo. Amen. Amen. O mai a mose, ta osi le fenga inga. Amen. Te yo o ai le fenga inga muli a le fatali ai le osi fenga inga ai Yesu Keriso mo na so o ilunga o le afeafe au pito lunga ai le maliu. O te le to inu I fuo le nei bine se yo winu fatasi ma o tou le mahota o lo tama. O le tanto fenga inga le pe te luma. Male au so Amen. Ele ma fai o na tatou fale I manuia o le atua ma le malo le atua.
pe a fai ele I lua osi fea ngainga ma Yesu ke riso lona alo. Amen. Ele ma fai ona e oso e alusao o ile malo le tua manuia o Iova. Amen. Ma tatou ulufale I le ola e wha vavau. Pe au noa ma le tatou wosi ngā fea ngainga ma Yesu ke riso. Amen. Dahara taimi e osi ai le lua fea ngainga ma le ali. O le taimi te wha maua lalo ai. Ma e wha to ese I le atua. Amen. Ma e salamo. Ma e wha pe atu I le atua. O hau le tangata anga sala. Ai ta tala atu lo loto ia te oe. Yesu e osi ai te tāwhia ngainga. E whai ai oe Yesu mo wali I mo whaola. O le taimile nā. O le osi ngā whia ngainga oe. Ma Yesu Keriso. A fo e umalona osi le lua whia ngainga. Tusi lolo ua. Ua wabe ange ua tusi lalo lo ua. Tusi le ola. Woidi ia le ali o lea ua. My name is written. My name is written. Aleluia. Ua tusia lo ua. I le tusi le ola. Ai aua nei tusi o tai ngore tusi komi so ala. Aleluia. O le osi ngā whea ngainga o le mea tāua lea oe ma lea tua. Amen. E le mawhai o le tāuru whale le ainga o lea tua. Amen. Aleluia. Be a le osia le lua whea ngainga ma Yesu Keriso le alo o lea tua soifua. Langa lenga sau whaila ngā luenga te le la o lea. Tongi o la ina o le tangata anga sala. Ina ia, a watu I le malo o le atua. Amen. O sa tosi ngā whenga la so ala. Amen. Au whaatia le malepe tato o si ngā whenga. Amen. E le wha malepe e Yesu lau whenga o e ama ua lenga malepe ta whenga maia. I foi taimi wa whanoi ia no fotu I Yesu se o me tasi atua ia o to sau foi le e le fa pe nao si ngā pe ngainga. Amen. Na, saola. Fa pe na foi fe ngainga ta mama tina ta mama le teine ua. Fa ta sia le saka la meta o le fai poiponga. Amen. Wa sulu le la mama e ua fai matia I mama to alo. Aleluia. Amen. Osi Amen. Sa moa a whai e tele I o sia le lua whea ngainga ma le alo o le atua soifua. Amen. E le hai a se si taimi. Le lope ke ua 5 minute le ilu mo lo soifua ma tātou wola. Amen. Wa e halu ia. E lato luma whapea mai a tāpili. Sorry. Ta mo sa wele I o se lua whea ngainga ma le alo le atua. Amen. Ai o le taimi le nei. O le lalo langi le nei. E osi ai le lua whea ngainga mai Yesu Keriso. A wole osia malotu. Danga I whai u mai lau tele tangata I le lotu. Ko tapua inga. Ale maa nei a le lua osi whea ngainga ma le alo le atua o Yesu Keriso lona suafa ea. E makua sio le lei. Pui le lei. Amen. Fia foi o ia. Le hai e wala. Halu whaatalitali mai. A foi le tape o te alu e sahoni. Se mea e nofo ai la ua va. O ole. Masiofo ali ta mai mamoi. Amen. O le fai o pule ba. Na tato wama ia tua i. Ta Peritania o le further reform and revival. O le toe fuata inga, ia ma toe whaafawina. E te maua foi o le mua tupu mata upa sfulu lima. Pai upa sumartas, se i o le fai upa sumartol. E tala ale tas. Inga ua umanga lau e asa raia le perfecta upo le whengainga. Ona fai mailea ua whaalongo asa le tupu. O yutai upo le perfecta o asa reia. Le atali o teta. La e lau mai upo le whengainga. Ai le matua usi le leile whaafonga ale tupu. O le ua iai talinga i nga whaalongo maia I upu ale nganga.
Amen. So lesi tanga. O lai lau mai a upo le whenga inga. A lai whai tio ai upo le whenga inga. Amen. O le lopo alu anu saufa me wo mai lea ngango i o vai ia le lopo whemene ta. Ai o le tupu e tumu i le whao unga le atu. Na ia la ngona le lei upu ale perfecta Azaria. O upu mai a Iova. Pa mai lea, paenga mua o le reform por revival por toi fota inga por toi fa wina. Ona fa ma losi ai lea o le tupu. O le upu ma le atua. E tau longo ai lo fa tua ma le tanto fa tua. O le upu e fa ma losi ai oe e fa ma losi ai. Leanga o le upu o lo tala noa ia Yesu Keriso. O le atua o le upu. Sai le amatanga le upu. Amen. O le atua foi o le upu. O lo tala noa ia Yesu Keriso. Leanga o matai tusi le to tonu o le tusi le. O lo tala noa o Yesu Keriso o i o le upu. Amen. Ai mata i upu nei o le tuspa ia. O upu lea o le whengainga na mai a Iova. Ai na whailo ia na au. Amen. O upu la te itasia o lo tala noa ia Yesu Keriso. O lona toto le whamawina ia le upu. O le nganga pa ia le whamai ai Timoteo. O tuspa ia o malama mai le nganga o Iova lea. Ua sio e le nganga pa ia le upu lea. Ea o ai. Ea o ai. E whaatonu ai. E whaapoto ai i tātou. Ina ia, saunia i tātou mō ngā luenga le lei umalama. O ia malona malo. Pa mai o na whaamalo si ai leo le tupu. Wai sesi o le a le malosi lona loto. O na leo o whetalai mai. Le a fionga le atua. E ala i ana au auna. Amen. Ma a mai upo le whengainga. O le a lima taita ina ai le tupu. Le ti o ala fast food maritasi tausanga o le nofua inga. O le tupu lea, aisea, na matua whaalonongo le lei le tupu. E ui lama o ia le tupu matau lea o le tupu lea. E le ngata o le tupu. Le tai, au fo le tupu e pei au lona great grandfather oi. O Davita. Amen. Lua, pa mai lea, mana ave e seina o mea leanga i le nu uma o yuta ma penia mina. O aina whaia. O le tupu. Lea ua toe whaafoisia, ua toe fuataina, le lātoa mafutanga ma Iova. Le ngatana le leila na whaalongo, ai na ia. Ave e seina mea, na te iloa le e le anga ai, le nuu a yuta, pa le tonu ai le nuu a peni a mina. Amen. Ka maa o ea, o le tai. The master of the house, na te whaia, na te iloa le lei, ti ufufonga Iova, e wha tonu folau, i to tonu lona ainga. Na te iloa masila fiai, e ta tau o na lima taita ina ai le ainga, o mea foi e wha le tonu ai le ainga, e ta tau o na ABS. Amen. E leo le ba ai atu ai lau tātou whanau. O lai whai le ngei ma le nā ala se anga lava lo wātali e le leima. Amen. Walata e toe whio mai o leli. Amen. A le tātou ngā nuenga lea o le toe fuata inga o tātou ainga. Amen. Ave ese me o wha le tonu wai o tātou ainga mo tātou tangata. Ai tā ofi. Anei ai o le tangia tā vita ina ua salamo. Iova, ia e whaia se loto mamamoa. Se loto fou moa. Ale nau ta inga ta malo. Ina ia o oli i lau wha o tanga. Hallelujah. Vangalo na tō. A toa ma ai foi na ia whaoa i le mongo e whareima. O le mongo e whareima matau ia foi le mele na tua ia bia. A lai bala au mai la tua. Amen. Au tau. O le tua ingo e whareima le iei le mongo lea.
Alela e pai mai. A toa ma ai fo ina ia whaoa. Mai maunga o e whareima. E ngata na tā pena saita. Tā pena ma peni a mina. Tā pena ma nuu ia wa ia manu malo ai. A vialea o yo asalea. Wha na ua teu le fata whaita ulanga o Iova. Sai luma o le wha paulonga o le whalo o Iova. A whai wa wha le tonu pe iese mea po ua solo. Po ua solo le sa whaua i lunga le fata. Ia pe iei fo ni mea ta tau na teu le fata. Amen. A whai o la tele ai le a fo ia. Lefu a. Le ta tau na asu uma ese lefu abe tua le ai. Pa teu le fata whai taulanga o lea. O le ata o lau taulanga mo le tātou taulanga. A tu mai taimi nei, o oea o le taulanga, oe o le osi taulanga, e osia e oe le taulanga. O oe foi o le whai taulanga. O oe foi o le taulanga. O le taulanga e pa ia, e mama lia i lumo o Iova. Amen. O le vaenga no na lima, e te maua la lele tala mai o, i le mua le tupu e lima whae pa suma le tasi, se o le suma le tonu, o le vaenga a toa lea. Amen. Whamai uami o tonu foi asa i lumo Iova e pei o Davita lona tama. E leisa tanto uami o tonu. A o le ami o tonu o ke riso uami o tonu ina i tato wanga sala tangata umalava. Ma ua leo ai le vi inga i le atua a ua ta uami o tonu ina i tato. Ona o le tonu yola i a Yesu ke riso. Amen. Ono, wa ame e sea e ia tangata whaaso toma i le no. Pai le maa nei o le ngā ruenga sa whai e asa soa. Nei e tene. O le toe fuata ina o le noo a wā le lātou whea ngainga mai Iova le walau mai upo le whea ngainga. Aleluia. Fitu mana ave e sea tupua uma na whaia e ona tamaha. Donga winga nga intu puanga whaia le li leo abia. Aleluia. Waina ave esea, na ave ese e asa, le tupo yuta. Lona balu, ma maina ia ave esea, ma aka loni tina, awana ia whaia le tupua a saira. O ma aka le tina leo le tupu. Alanga e whai kupua kele ma aka. Amen. O ia sa ta tau ona ta ua o le sao tama i tai. Amen. Ai mama ia kuia ia kame ki so le sono mua na ki ngale i fo tupua. Ai a ora tupua a saira le i ta ia o le mea sili o le toa sa ia i le atua o tupua ia a saira. Ia nganga ba ia kua mea le o le tupu e wha longo o le siu fonga Iova. O le alaba na te iloa o lona tina, e le ia bea lona tina ma me soli ia le lape ngainga ma le atua. Nanga o le eifo tupua ia, a le tau mawhai atu ia ade ese mea ia. Na le o aisi lo matua i o e whai matua o sao tamaita. Aisi a tuli, na tuli ese. Amen. Ia wha pia po tatu a, le hava i tina. Amen. Ko wha mua asa Iova lona atua. Nei lona tina. Amen. Ia tātou māta tāu i lēna te whasiotia le tino maleanganga. Aua ni o tātou pole i lēna te whasioti le tino. Ia tātou pole i lēna te mawhaio na whasiotia le tātou tino whasiotia mo le tātou anganga. O le whewhe lea sa whewhe e asa. Amen. Whape i mai tātou. Whavivi. Ya, ki ngā ngai loa koe e li mele anga sa whai lana whana. Ala e no fua. Ei mase ngana, lei mase tala. Amen. Tātou loa umari tala no o ia e. Ha, le tupu nā lea. Pi ia lea li. Pa mai lea. Ua tā i lalo e asa tupua a maa aka lona tina.
lona tina ma le mea lea na le fai ai ma aka ma sao ta maita danga o wa faile na fo wa fa tupu lo ma tu e kona fo le wa teile tupu la fa pe po le ale me le fa pu lo ma le kona ala ma tu a fa le ye la tupu ai fo ya pa asu fo ile to alo pa ma yo le fa ma no ngil tupu ala ai fo ya no tupu a sai bro wa sa sai la lo ate ku fa menga ate su sumu tu pa ma mau tangata o le tua aso amen le toi for ta inga reform and revival amen lona se fulu abaia abelo ile alia o ke ta rono su sumu ai o le alia leo le va o Jerusalem male ayo Jerusalem ma o le mongo o le ile alia le e fo le teritonu o ile fa mai ai ta vita e wi lava no sabali le vanu le to le oti o tele fefe lava se mele amen le la wa be su sonu ai o su sonu mate tu lo e tu po a seira ta sai la lo ko ave to sun amen o no le la ngo le wo fa longo le tu I upu o le whea ngainga leo ngana mai e perfecta. A tātou o ese mai Yehova o nā whio ese leo Yehova mai tātou. Amen. A se furu maritas. A e le I pat. A be e sea o mea mawaluma. A o le loto asa na ato atoa lea ia Yehova I ona aso uma. Amen. O le ale mea kasi lea mea ele fia ai le atua. Leanga o le o singa o le taulanga ma le whaamumu. Ina o mea manongi. E whai lava I luma o le manumanu. Ye le manumanu o Jerusalema o le mea tuu ai le suafa o Yehova. Ele fai ai se si ano fonga. Ale o le mele sa tupu. O le mafu anga foi le na tutuli e se ai fai taulanga ma lau sale bi e Jeroboam. Ai ave mo meo taulanga o meo osinga taulanga ma whaamuina o taulanga fai I mea tumu maua. Lunga o mea maua lunga. Ele se whaanuaina lo tātou atua. Amen. A whawheta lai o pa tūlon suafa Jerusalema o foi e tāpua I ailana whanau o foi e osi tauranga ai. Pa wale sasi a laifa mai lantus pa ia sa ato toa la pele leile lo to Yoba o yo o asa ile atua. Sa o ele upule soa o le fili o le mele lei le mea sa. O le haifa pea ia o le mea lelei. Ai le sa o ioma, lumo ioma. Tanga tasi ale no whanga i osi ali taulanga wha muai mea manong. Ngā o Jerusalem ar whatapai I le afa. I le manu manu. E lelei o le fili o le mea lelei le mea sa. Le haifa pea ia mareta ia o le mea sa. O le mea lelei. Ai le se mea sa. Amen. El mele le le alo tapena mai me ai wa malo ale me sa o le na fai Maria wa ngofo le vai o Yesu ma fa longo le umbo le tu. Ia pensa fa so mane ia te viere tu la hallelujah. Moni tala Yesu fai una le usa le usi tu. O mele le tamate o me na inusi ni mo le tu. E pe ona sa no o manatu tamata tu le ia mele. Ahora mea na le fa te le me foi le si la fia mamao ai te pro tale sul conso tu ke le ka foi mai au lo mana to tanto uma amen mamao si le tu le foi la uta o so te le na tanto na ye se tu po fa longo I le tu la lo mai e o le ata fo le o tono na le tu ai e se tangata lo fa moni amen
ele o ia po kalama la to fa lo mamao sa moa e se le foi na venga le tua o te tu le upu mo manuole upu le tua le suma e tai tato no la fa vau na tu lalo se tangata fa pena se au na le tua se tangata o fai ma perfecta le tua o tangata na te apatu se pe au tu lalo le una le tua i se me o fale ton ai ta le il tangata le tua o le vingo le e leo o me mafuai e leo connecte foi le au una po le ta io na le tua mafuanga na te lela ngona ai amen ai a connecte le nganga o le au na le tua ana i le nganga pa io le tu le nganga le pe ai e watu foi le au e connect fatas na mafai ile na lue ma le loto fa maulalo mai e talia le tua lalo le nga te tau ana talia se tua lalo atu so soani atu basta ke te lo a hoje ele sona fai che ipus o fate o e malto le winga la ta tu lo sa mai wa ese lo to lauta ite te fia poto e te le lo se mea le ngania po kalama le upo le tu le polni ma nei io tangata le asa ele ngata ni fa longo you have to listen very carefully e ao na fa longo le fa longo le message fa longo le unga mali unga upo le tangata le fa amen na ma lama ilo o le fe au le tu le muri atu la ngal tena u le sao se se fautuanga o le sao fu se fautuanga I tonu I tulanga so soania I le tai ona ya le mafuta I le nganga pa I o le tu e mai I le ato ma fa ma ni ai la ngai tangata le tu I le tu le ma lo fa le ngapa ia e avatu e so soania I le au ona po le tai na te ia ngalo ngale tu la le vo le tatu va e tu pulia o le ala fa umi le ngam fa lo lo le tu so I fu asa ele ngata I lo so I fu tu ai le nu fia tangata ia na pulenga fa longo I tangata le tua fa longo I le tua silina a me ia na tua mimita ia tua pone sa no la ke lo me le mita tangata fa mo ngai na te pui na me a totino ai ino I me na lo fina ngal monia le tua la yes ke la vai ole o te fa tau tala le tinao o tupu ele popole ele chova mai su va pe ole ino lo na tama molontina e wa le tala nai ole mana ia le fa pe ni te fa winga se le puna ai le winga moni male ano na feta lai ai su le fa ola ile upule e te lo e ai me lilo ma me le e ino ia le tua ele ta tau ona ia to tonu na ole tu te per sao yo foi ata ite yo polo tamapolo tina na ole tu hallelujah tu tanga ia e ora fa fer sao sa tato upu pe a fai le sa iri ta ultama pe a fai le sa iri oile taita ile tua marenga pa yo le tua ona e talia le o se tua lalo anisi o au na ia e ma tu yo tua ne tato fa longo fe au mai le tua ma nei o men fa yasa ta lepe ila lo me uma au e te manu te manu mena la ngona te fasia yo mai o tia o la tu puana o la tu po enana o le mena te fasio tia yes man ai te tau na matuafa wele na ave la lo bangulo ke tamo io e no ti pala ko se sum tole o le mana onga mi mita yo le tua isana aulo po se tangata fa pea e ino I me tono na venga le tu le fai e mana ona le tua faali lana uno ale faalia foi le uno faali le tua ile stata e te tau ona momoni o le uno ai ole ma meio se o una ai vatu tu ala mo se fautuanga tole ai alu lo to maulalo a fitai tangi le tua te lo manuia na nga male hallelujah di yeleli a tai bol fasoa ya pa malo foi a wona le tua ma puta mai lungon dato paso ni ya le so ngai le fa fe ngai asu ala olu malo talo so kilani so talo fasu malo le for your son Johnson Ropati ya mai se foi ya tanto te so ngai fa fe ngai tai
mi se sio le mafuta mai ya mi se uso tu fafine Amen. tu fine ya na ya so alo Naya. ya ya le tua dai fa ile mafuta mai le nei tu la fiafi ela tanto mai le vai ngalona tolu te mo wal fa u poiva o fa po suma lima so an Yeah. ua toi renew the covenant ia pole toi fa fo me fe ngainga mua fa mai lea ua fa poto ina fo ye ia o yuta uma a ton Benjamina matangata ese na ia te ila to mai Efraima o Manase ma Simeona. Amen. Mataulia fo ina le lua tu ainga le ia ia asa. Na le tu ainga o Yuta ma le tu ainga o Benjamina. Amen. Alela wo mai ai matangata Efraima. O le nuu le e tua oi ma Benjamina. O Efraima, umalo Efraima Manase. Pa solo le anga i le north side. O Simeona, e to ton o le onga ele o Utah. Ai oso i runga i le north side, le north kingdom. Ale la fa mai, o le ua iai matangata ba i le manai o le tupu e whaalongo o le tiu foma Iova. O na tō sina lea e le anganga pa ia tangata. E a mai to tonu o longa malo, mai to tonu o le kalesia. Amen. Ina wa, whaalongo le tupu i le tiu foma Iova. Fai malana ngā luenga o le whaama maina o tonu o le kalesia. Amen. Peita tangata o le kalesia ia tātou. Pai le mea langa o le wha mai ia e tātou matita o le fasioti i le tino o mariana. O ai, o le atua. Amen. Lona lua, awana so sola mai i lātou ia te ia. Oina so sola mai. O tangata mai Efraima, o tangata mai Manase, o tangata mai Simeona. Amen. Tolu e toa telefoi mai Israel leo ta fa ile to sfuru. Amen. Na sau mo mua le vaenga mo mua na tanai tangata mai Efraima Manase mo Simeona. A leo fa mai e toa tele fo ila to mai Israel. O leo tala noa ile i tuainga i e sfuru. Pa mai lea, aisea, ina ua la to iloa wa yai ia te ia o asalea o Yehova lona atua. Aleluia. Amen. Praise the Lord. Kei loa a whawheao i tā ua i le atua. Yes. Amen. I le tau whailo. Yeah. Asawa. Amen. Morning love. E le toe tau whailo le maa. Yeah, el mausfia. Aleluia. Aisea. El mausfia. Ia. Ono wa. Pa ile nei o le tupu e whaalongo ia Iova. Upu o le whengainga abe ese mea e tatau o na abe ese ina mai a Yutam Benjamina. Amen. Lea laua o na tōsina mai lea o tangata o Manase, tōsina mai tangata o Efraima, tōsina mai tangata o Simeona, ai mai se tō tele i la tō mai Israelu aisea. Ona ua lātou loa, ma lātou mata, ma lātou baba ai asa o lo o iai, o ia Iova. Amen. Ua iai i le tupu o asa le atua o Israel. O Iova le atua. Amen. Amu ia se tamā, amu ia se tāta. Amen. Ma ba ayatu le whanau o vi ia le li i le mātou tamā. O le tangata e matau ia Iova le atua. O le tangata e fia ia Iova le atua. E le fia i fale fo ia, ai fia i le fale o Iova. So Amen. Lona lima, pa mai le toe whaafowina o le whengainga. Ona o lewa ulu fale mai tangata ne. Ona lima, ona wha poto mai lea o ilantou Yerusalema. Amen. Praise the Lord. Amen. Pa fowai le whengainga. Praise the Lord. Ave Yerusalema leanga o le nuu.
O le ai o le file mu ai mea uma. Haleluia. Ave Yerusalema le anga whamai Jehova o le nuu e tuu ai lona suafa. Amen. Ave Yerusalema o lo iai Jehova natea whaamanuia i ona tangata. Amen. Ia sao le no fuanga e tai ai lo tātou ai. Amen. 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 Ta ma ia sao le no fuanga e ave iai a tātou whana. Praise the Lord. Amen. Tātou wō le whale o Jehova, pero whamai e tā vita wō fia ina wala tau whai mai se tātou wō le whale o Jehova. Amen. Nā nei as ta mā e ala whai tai awa saa. Ulua i aso le vai sa pati po le aso lona malu le vai aso. Ave le whale o Jehova. Ave Yerusalema. Amen. O le ai o le file mu ai mea uma. Ave Yerusalema i le mwhai na luluina aisea. Nā ngore ai o Jehova. Amen. Aleluia. Lona ono. Whamai i le tonu o masina i le 15 o tausanga o le nofo inga o asa. Amen. Lona tonu o masina. O le tonu o masina i le kalena le ali. Matauli o le kalena le ta ua le kalena po ia. O le kalena le anera mai e Jehova i a Mose. Amen. O le masina la lea lona tolu e ngoa i a se bana. Ai o le masina lona fitu lea i le kalena e pelu. Amen. O le taimi lea po yuni. O le vai tau lea o le tolu ngā masina po le tolu masina o le kalena. O le vai tau lea o le tausaminga o le sele ngā saito. Amen. E whaamanatu ai tausaminga o le vai sabati. O le tausaminga o le Pentekoso po le 5 waso talu o na toi tu mai Yesu. Amen. Mataulia o le masina mua o a pipa le na ave ese aile no. So mai le ma le masina lona lua, o le masina lona tolu, o le fase furu balu aso, po le fase furu maliiva aso, ai no foia loi au vai mongo siona. Ai o le 5 se furu aso, e fai mai loa le atua ia mo se sau lunga nei. Ma taulia o le taulia le au skola la ye. Po le fa 5 paono te anga fa mai le atua ia mo se lan fetalenga mua. Ia fa ma ia ina le no. Ia so e ton. Ama vai ona osi lole o le tatu fe ngai. So le 5 sfulu lawas. Te anga e fitu ia. Fitu mai sa pati mai teminga o SAO. E o mai lai I au vai maunga. Ua tangolo le fitu fatele ia fitu aso le vai aso. E mawai le fasu ma le iwa ia aso. Pa mai lea, o le aso e mua mai le. I le sampati, e mua tau le sampati. O le aso e so oa. E ato, iai le 5 skulu aso. Urua I ulu fale mai iai le. Lea, le tū la fono I lalolangia. O le tausaminga lea o tausaminga o vai sapati. O le tausaminga foi lea o le sele ngā saito. Wa lata le taimi o le sama. E uma no le masina lea lo le tolu. Pali moono o le taimi o le tau mawhanawhana. E fitu loa. Ia tatala mai lo le tausaminga o le whalita whai. Paliri ngā pū Pali tau nyola. Amen. O le tai vai le plenya le atua male fuafuanga le atua. Fai tonu wale o singa pe ngai ngale male toi reform, male toi revival, male toi for wino le fe ngai nga ile masina lona tonu. O lona ingo se bana o le aso fa amanato le sele ngā saito. O le tausaminga o le vai sapati. Amen. O lona 5 sfuru aso. Ona urufale mai lor a fio mai lor le atua male au angelu
e whaau whale mai le tū la whono I lungo le maungo Sinai. O le teimi tonu fo I nai whenga inga fōu. Amen. Ina ua atoa le 5 aso talu o la toi tū mai e suke riso. Ai a fio mai loa le nganga pa ia I lunga o le afe a pito lunga leta ua I le whenga inga fōu o le aso Pentekoso. Amen. E leise upu Pentekoso I o le whenga inga tuai. Amen. A le whenga inga fōu. Le tā pena mai e. E se le leo. Le tuai lana tu. Lana au da. Amen. Amen. E eisa wha popo so an. Lea. Amen. O si lole o le whenga inga ai whai le aso le masina o se vana. Hallelujah. O le taimi o lea. O le aso Pentekoso po le 5 aso. Amen. Pamai whai taulanga loa leo le nuu ia Ioba. Fitu se lau povi na osi ai le taulanga. Fitu wafe ma moe na osi ai le taulanga. O whea ngainga ma Ioba. La tau te ulu whale ai to tono le whea ngainga. Ia sa ili ia Ioba le atua lo la tau ta ma le loto atoa ma le nganga atoa. Ai se tase ele sa ili ia Ioba le atua. Israel e fasiotia. Amen. E wosi le whengai. Pai le whainga tauranga. Alleluia. Ai le whengai ngā fō. Pa mai pau. O oe o le tauranga e ola. E pa ia. E malie. E ato atoa. Praise the Lord. O oe o le tauranga e ola. Oe ma ua le tauranga e ola. Ta te osi whenga inga engi ma le tātou atua. Amen. Amen. Hallelujah. Pa mai lea o le vaenga lea le mai whai upo iba suma 5. Pa mai ua lātou tuu au tapu. Ia upo le whenga inga, po le osi ngā whenga inga. Ua whaatu la whonoina le lātou sa I linga ia Ieova. Ua whaamau. Ua sio. Ta mau whailonga ina. Pa mai lea, ua lātou leo te tele, ma ala langa fia, ma le pū, ma foa, ma le loto atoa. O le mea lea fo ilenga hapeni o I teime o mose inga wafio, mai lea tua I mamori mai ale, lana tū la fono. Tā langona le leo le pū, tā langona le tā lili, tā le ngona le leo le ala langa. O foi o le whenga inga fau lunga le awhi o pito lunga. Amen. Ina wafio mai le nganga pa ia. Amen. Na la ngona foi le ta lili o le leo le pu. Te pa ia, ma le mamango le tua pe ia na whai e asa. Ma la te wasi ngā whenga inga langa e whai ngata o le masina lo na tolu lea. I le kalena pa ia o le taimi o le aso Pentekoso. Po le tausaminga o Vaisapati. Alleluia. Pa mai lea ua lātou sa ili atu ia Ioba. Lua ma ua lātou mana na o ia te. Ua lātou maua o ia. Ua fōa ina mai e Ioba le file mu ia te lātou I tu uma. Amen. Tau sa mingo mai aso le tū la fono le ulu whale mai le tū la fono le lalulangi le whenga inga fōu. O le whenga inga tuai. O le whenga inga fōu. O le aso le Pentekoso nā fio mai ei le nganga pa ia. Amen. Ia peisa uwha popo tātou wō le whenga upule o na spuru pa iwa. Ia o le tapuni lo le o le tātou rawa. Ia le atua. Alleluia. Lau tā la talata li whai ungo tā pokarama. Mana i o le te ula tua le urutala o tā o le pōle nei le urutala o le pokarama nei o le lau ai le tupu. Ia. A mata le fwoi a tau o le au tena fumo mahu fau o le lau ai le tupu. Ia a tau le tupu e le ai a sisi e so na iai fwoi runga I. I le fwoi sisi e lata iai o a le tupu a le tupu.
a sila foi la pe mate baba ai foi I tūlanga o mea o loo tau samele tupu. E tau sami ale tupu ni me foi fa le bio me tatu ti ai tatu me foi masi ale tupu la ese foi me tau samele tupu. E me tua special e me tau tia a me sili foi na tau ta o le la ai foi le tupu ale aulo le lau o foi la no foi tupu ya e peila o le ata le tatu te fasino me ti tatu. E le so na no foia pe aulo pe no forma le lau lea le te sila ti ai po le foi au mai ele por kalama le nei o le la o ele tupu ai te loe pau wa lo tangata no foia na tangata ma tau ia tu e ai tau pe a fai o te ma tau le tua ma o tai le upo le tua ma o fa longo le upo le tua Samoa e te novo vo ile la aile tu haleluya tato va ia tu le la aile o le la aina tato te pe 4 miliona ma fia fe tangata miliona tangata e mo la me tonu le tua sole te le ara va no le e le so na no po se tangata na o ya ko fa ma fa lo ngai ile mana le o le nganga pa ia ma o sausa wina o ile toto te mai mamoi pe on tan no tai ton ma tu vat me po o le fea ngainga sa fai ona po ia o e fai lunga o toto man e osi le mea saua le fea ngainga ia pelamo sau fea ngainga ia noa fa mao nia i me fo ia ai ile van monimo fa mao nia i me le ile atu a le fea ngainga lea ma tua tia le fea ngainga aura ia na matua fea fai ma sio le whenga lea ai e suri whenga whauna wafia mai e wha mau wha ilonga ina I tātou I lona toto. Oka sole se whenga inga praise the Lord. Hallelujah. Whai ngā tā o lea tua ngā whenga inga. O lea wha whiona tātou so I aiso tātou alofa so tātou tamari anga pe a whai tātou te lei loa lea tua. O mamalu ma tūlanga fata ua ma tau lo o e mai ta ua ile la langi nei o ile ai ale pe a fai tatou te le talia le tangata lea na sa ua fai le fea ngainga mai tatou la ngai tau ngā tāre toto o le toto na au mai o lo na ola atoa na au mai e osi e le fea ngainga mai tatou e peo nei ile upu nei po ia o lau soani le ulane ele haleluya tatou whalongolongo mi fiafi ia ele tātou whasoe a wala I la o ai ele tupu. Amen. Amen. E osi ngā whengainga lea foi na whai I le masina e o se mana le taimi na sio mai ai pe uru whale mai ai le tū la whono I la langi lungo le mongo Sinai whengainga fōu ia o le taimi lungo le awhe o pito lunga le uru whale mai o le nganga pa ia I la langi. Yes. Pai upule sulma lima I wha umai le por kalame ia o le tātou tusi pai tau fo. Tau sanga o le file mu, amen. Se fulu tau sanga na file mu ma malo lo mai ai asa ma tuainga nei lua mai taua. Ia ai te utoi tau ma ati ope ia ma toi file mu ai foila ia lea ono lea. O le tupu e matau ia Ioba ma ua osi whea ngainga ma Ioba ma mai wale ai foi se toi taua ua o le tōru spulma le 5 tausanga o le nofo inga asa amen ai matau ia e whaso maritasi tausanga o le nofo inga ma neia ave o Jerusalema le ai o le file mu asa ma neia tele le vato le vaenga le ave o se lato toi o tangata e masani o ile ai o Jerusalema amen tangata o Israel o tangata mai Ephraim o tangata mai Manasse Simeon o tangata masani o amen ato o se le whenga o se le masina e masani ai la tau na wha manatu tau saminga o sapati amen toi sele ai le saito vai le mana sele ngā saito ave o sele nga e ata o le sele nga le atu wa tele le saito ma wei to e titi le whainga amen Samoa
ia o le porkalame na nei fiafi o le lao ai le tupu. Amen. E tātou whalongo le mta upu ne su malilini. O le osi ngā whiangai ngā tupu as. Na whalongo le lei upu le whiangai ngā. Talia upu le whiangai ngā. Una tāpena le oia. E ave ese me o whale tonu o le malo. Amen. E o ai tonu o lona whale o lona whailo na tina. Ai tāpua i e tupua a saiwa. A saiwa. Na talepea ilano maa me sumpu. Ono lea, o le matau ia Iova. E a mai le masina le whataunu ai sole. Ni ia lele. Ni masina lona tonu, le masina e lona ingo se mana. O le taimi na osi whea ngai ngai mose ma le atua ma le nuu o Israel. Osi whea ngai ngai le atua ma lona nuu o Israel. O lo nuu o filifilia e whai mau nuu. O lau whea ngai ngai whaamamau o tangata ta ua o tangata. Amen. Otili. Hallelujah. Ma otili lei whea ngai ngai lea. Mai ai o na ele taimile le. Yes, amen. O lo pula ha. Ma ta itusi o whea ngai ngai lea. Yes. E le ma whaia e sesi o la api. Ese le whea ngai ngai lea tātou ma Israel. Amen. Paftai le atua o tafalo na fina ngalo maua se avano tangata no ese iai oe ma e whapipi oe le bine moni. Hallelujah. Ina ia tātou maua whaatasi wha monianga o lo maua e lona no ulanga o lana whea ngainga. Le tātou whea ngainga osi, tātou te whea ngai e osi le tātou whea ngainga ma le nganga pai Jesu Keriso o na tātou whalele i o le whea ngainga ia. Tātou te militino whaatasi ai whaamanianga ale atua. Amen. Ia, tō a while mu ai oe leanga o le ai le ave iai o le ai o le while mu. Wā mai Jerusalema. Amen. Peo na tala noa mai ai o le tambo ne mia le tala noa atu ai i le maluta e au whalenga. Le nei a fiafi o le tātou lao ai le o le tupu Samoa. Amen. If so soani le hafo i se upu. Hallelujah. Le tau tamali ia. O le mana onga o le whaasoa. Mana onga o le porkalame. Au ane i whaalu mahina i tātou. A ia tātou sao i le ola e whaamabau. Tanga o le hui tau mawhai mai fo i le fili. Malana au tau. Ea. E whaabai mai i tātou. E toso ese i tātou mamanuia le u fola mai. Ai ave ia te ia e o fantasi ai mai i afi. O te lefi alu le afi soa. Ali e moni lau. Amen. Lona fina ngalo. Tupulo whantua mo tātou whantua. I le tau longa mai o ana fionga. Ia whatalo whantupoi whalitora sunga le li awa o. Tamaiti mai le maunga soal. Ia whalitua ia tusi. Ia, whaftaile mafuta mai. Ia, be ia le le. Patou whaftaitele lava nganga pa ia i lau upule le ia fiafi. Na lue ane, na lue ifo, fina ngalo maloto lau whanau. La tau uma na maua le abanoa, ma tau te mafuta fantasia i lunga o nganu pia ule ea i le ia fiafi. Pai fo niso taimi, fato a maua e niso lau whanau, o le alava whau unga e pa i atu iai, ma la tau langona i na i lau upu le ali i e tama. La tau whapiane vi ia oele atua i loa lofa, mo i mātou le tangata wha le tonu, whamanuia i lau o pauna. Ia pureta, ma politua i a Sara, ma no whaalo, lau whainga wenga i lau kilani. Ia whamanuia i lo mātou atunu o Samoa, i nā tau o maua le abanoa, whalongolongo ai vi ia oe. Ia whainga malolonga fo i ona nei a fiafi, ia lau leo leonga, ma lau puipuinga, alofangia nei o mātou ainga, o whea ngai ma malanga maliu ma leoti, loi mata malingi, o e lava Yesu na e whetalai. Amu ia e whanonoa wai whaamawhanaina i mātou, ma au whaamia fo i ate i mā ua whaamangalo i mā ua i nei a fiafi. Tū mau i ate oe lo bi inga nei so atu le whaamabau lava. Amene, ma amene. Ia, toi whaatalo toi whaate iatu i tātou sponsors. Ia, ono o le tātou mafuta.
tanga le nei fiafi ia ono le tātou au nanga ia mo ia malona malo ia mai ua nei mai Wellington ia ma te whaapi atu ia manuia le nei fiafi tō wha soifua Samoa. Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and Savai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558 2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started. Hey, is it true that your company can help us save money for our trip to Samoa? Yes, that's right. With UP Group Money's partnership with Vodafone Samoa Mtala, you can save money while you're still in New Zealand. You'll need to register with UP Group Money to receive a Vodafone SIM. Once you have your Vodafone Samoa SIM, you can start sending money to yourself through your UP Group Money account to your Mtala account. You can only withdraw your savings when you're in Samoa. Oh, that sounds great and straightforward. Can I do my registration online? Yes, you can register for UP Group Money online. However, if you need assistance, you can come into our office and we'll help you out. For Mtala, you'll need to visit our office to register and collect your Vodafone Samoa SIM. UP Group Money, in partnership with Vodafone Samoa Mtala, offers you a unique way to save for your trip to Samoa while you're still in New Zealand. Here's how it works. First, register with UP Group Money. You can do this online or visit our office for assistance. Second, receive your Vodafone Samoa SIM. To complete your Mtala registration, you'll need to visit our office. And lastly, start saving. Use your UP Group Money account to send money to your Mtala account. The best part, you can only withdraw your savings once you're in Samoa, ensuring you have funds ready for your trip. Wow, that sounds really convenient. I can't wait to start saving. Exactly. So why wait? Visit our website to register with UP Group Money today, or stop by our office for any assistance. Make your trip to Samoa even more enjoyable with our hassle-free savings plan.